Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos I chi sut I taflu pêl gyda dwy llaw, beth I edrych amdano a sut yw gwneud hi'n haws neu'n anoddach. Sefwch yn wynebu'r cyfeiriad y tafliad. Mae llygad yn canolbwyntio ar y targed, mae bysedd yn cael eu tenu o amgylch y bêl. Bodiau gyda'i gilydd wrth ffurfio W. Camwch ymlaen I taflu, mae brelliau'n syth gan dilyn ymlaen I gyfeiriad y tafliad. Efallai na fydd yn gydbwys I daflu. Gwnewch yn siŵr ei bod yn camu ymlaen gyda throi blaen llaw ac ymestyn breichiau wrth daflu pêl. Yw gwneud yr anoddach yn gallu gwneud pas bownsio dwy law drwy wthio'r bêl I lawr ac allan tuag at y llawr er mwyn iddo bownsio I fyny tuag at y targed. Yw gwneud yn haws bownsio'r bêl yn ddwy law tuag at y llawr o flaen ei traed, gall defnyddio smotyn I helpu. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill yw gwneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan I gael mwy o syniadau?